Dan ini burung klik-klik guys ya. Kalau di Indo namanya burung klik-klik ini. Ini yang jantan ini, kelihatan itu, paruhnya hitam itu. Nah ini terlihat sekali jantan. Sayangnya anginnya kenceng guys, anginnya kenceng sekali, jadi video nggak fokus. Ini gacor sekali ini ya, burung klik-kliknya. Berhubung jaraknya jauh, jadi ya kedengarannya cuma suara-suara di belakang sana. Angin sekali guys. Dan gacor sekali ini burung.